ونهى الآباء في تربيتنا عن اشتراك الجوال للصبيان خاصة للبنات من زماننا بقوله ولا تقربوا الزنا فإنه أسباب الزنا يا جل تنبيهاتنا نسألك اللهم أن تنجنا نصلي ونسلم على نبينا وعلى آله وأصحابه وذرية قدوتنا أما بعد. Salam salam ya poti kenya, salam salam obboleeyyan keenya, guyyaanarraa hanga machuu teenya, bagatti geessan fayyaaf nageenya, bagatti geessan fayyaaf nageenya, jalqabachuuf nuti qophii teenya, bismillaahaa hoggumaaf taan teenya, isin bannaa nuti qulfii teenya, arrahmaanir rahiim irkoon keenya. Nuti sirraa'if keenya, sirna nuti si Rabbii keenya, si malee nuti maal waa dandeenya, si malee nuti maal waa dandeenya. Haaliqa keenya yaa Rabbii mootii, istiin qabdu akka makluuqaati, waa hedduudhaan nu arjoomtee haati, hanga qabdu wallahi godhiin teeti, shukran galannee hankeeti, adda lakkoofsa ummaa teeti. Adada lakkoofsa ummaa teeti, obboleeyyan keenya haniimaana, dhiira dhalaa keessa nu dambaana, akkamitti nuti nu mirkaana, dandeettii rabbiitiin agaasufna, tola isaatiin asin wal argina, tola isaatiin asin wal argina, hedduudha yaa Rabbi hojiin teeti, hedduu garree waggaa baraanaati, kanas jiruu bara gaddaati, hedduudu'ee awwaalee qabriitti, wajjaalumee arras nabiyyaati, shukran wallaahi galata rabbiiti, shukran wallaahi galata rabbiiti, hidhabinaa gara qophiidhaati, qophiin tolfaa hemne isin marti, ergaan keenya tan guyyaa har'aati, waan takkarraa dubbachuu yaanaati, wanni sanuu nu fidee kunooti, nu hordofaa hanga xumuraatti, nu hordofaa hanga xumuraatti, keeloof qarreen duranaa eebbisa, sunoota akkanaati, keeloof qarreen haali mutiisiiti, dirrapirraa isaate duubatti, adaaya hubdala salakkisti, tasaannu yaachise buroonuuti, nu hordofaa hanga xumuraatti, nu hordofaa hanga xumuraatti, keeloof qarreen duranaa eebbisa, tufidisi sirrinna daakasi, gumaatasi finnen warraasi, eeganteenyaa fileetisi ibsi, keeloof qarreen jana janaadhiisi, akkasatti mata dureenisi, akkasatti mata dureenisi, maloteessan akka nuun hin jenne, nabi dhiifne yahudaa hordofne, habashaadhaaf bisan darachoofne, habashaadhaaf daran jijjiirranne, tasanimumaaf nabiyyiin hordofne, dhalaa maraate itti hin hafne, walumaanuu hallayyatti hubne, walumaanuu hallayyatti hubne, achi deemiin aadaa duriitti, abbootiin akkamiin wal fuuti, akka keenyaa moo akka biiraati, lakki wallaahi waa akkanaa miti, abbootiin dur kabajaa wal fuuti, aadaa isaaniitiif safuu beeyti, waa hundaan laakkattu kaaheetitti, waa hundaan laakkattu kaaheetitti, ajaa'iba amri zabanaati, sammuu beektu ijoollee shabaabaati, dhalaanis nyaara addatteeyyaati, keessa jiran honga gabrummaati, malleetiin siirra yaa'uufi, afaanittuu nama sodaachifti, afaanittuu nama sodaachifti, beeksii maamri zabanaati, yeroo qarreen wal feena jetteeti, halkan guutuu immoo gubbaa bulti, seenaa feerumni sunnaa nabiiti, naamusaan wal fuudhuun akkaan tolti, si gammadan haala abbaan keeti, ta'immoo dhaatu waan gudiidhaati, ta'immoo dhaatu waan gudiidhaati, salaamiin yoo ati fayyaan qabdu, gurbaa jallaa osoo ijaan gartu, jana jana kan si barbaadu, osoo gartuu kan si sobuu yaadu, isaa wajjin malee yeroo gubdu, jechuun maadaf janarraa nustu,
Akazate Ferraita Kitu, Zimeanchi Miona Ranustu, Zimeanchi Miona Ranustu, Talakenya Hamaromati, Daloni Amati Sabu Beti, Haruma Kasejo Wamfamti, Jalajana Jeke Romarti, Yotikate Hotola Masadi, Isami Siniswai Dabdi, Fotuma Sanip Duraga Kabdi, Fotuma Sanip Duraga Kabdi, Yajulene Radi Samadi, Habashama Levandarle Adi, Fotoya Nahinda Kinmeradi, Tanarama Itisi Gogoiti, Irajata Nasera Bagadi, Akasmale Azamni Nuadi, Akasmale Azamni Nuadi, Karen Muliru Marata, Kamuya Sumira Rabata, Jana Jana Rakani Vitata, Yamovina Shiva Virash Gota, Barura Bini Rasika Kata, Uyasame Makan Gede Vista, Uyasame Makan Gede Vista, Kedutira Tanago Paseta, Pakeji Esin Kindubata, Wanisana Sawang Fokota, Yagashito Kindubata, Mobile Kunsumana Fakata, Jekude Mobile Lugata, Hakana Humpaya Momarata, Hakana Humpaya Momarata, Hakana Hiyoji Shababota, Adaletu Haya Vimarata, Jagana Sumana Mulata, Jayakana Dalatu Temata, Ajideme Fuluma Fakata, Adalana Satumata, Kadira Guru Malarkata, Kadira Guru Malarkata, Mulanarina Mea Umata, Ojidara Tukara Nunyata, Isani Palese Shababota, Yalabuye Fayumana Kabda, Hamamutu Ani Sumayada, Akase Nakamlestoka, Tegaralesita, Askini Kumarakata, Udarana Nasarukunata, Kadira Guru Malarkata, Kadira Guru Namea Umata, Ojidara Tukara Nunyata, Isani Palese Shababota, Yalabuye Fayumana Kabda, Akase Sumayada, Akasele Lesita, Dalunda Vidumata, Kanadira Dalindanata, Abani Magaru Iforata, Abani Magaru Iforata, Yalabuye Layamisita, Siagarangara Monanaha, Udiria Walway Sumagoya, Akase Imangatoha, Sodara Piti Boya, Unotana Badil Manaya, Unotana Badil Manaya, Galatoma Uvaleyam Kenya, Nasilena Silinugaya, Kerokalenda Tanadangaya, Wajalan Nampura Warangaya, Balagumara Kastuaya, Balagumara Kastuaya, Unoasi Tiranganda Basa, Disa, Shamarani Shoki Vachudisa, the Kenyan Pudare Antisa, Tamagal Bira Pipile Bisa, Yohangoto Fada Sabrinjisa, Wamenusina Melody Damsa, Hadara Hadara Nukjabesa, Hadara Hadara Nukjabesa, Aramida Melra Siti, Galatoma Ustazile Marti, Isindur Simadu Sati, Famanu Korea Moti, Ahona Lillahi Simati, Wajibana Maka Kenyati, Salam Salam Manga Wargaruti, Salam Salam Manga Wargaruti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jazakumullah. Jangan nanti gini dong. Jangan di